Je suis Ao. Je vis là où personne ne vient jamais. Sur une terre gelée dure comme la pierre, où les grands froids sont éternels. Bor, mon ami, nous nous connaissions depuis que nous avions vu fleurir 11 fois la plaine. Hennebor, Henna. Le chemin du retour a été long, mais nous ramenons beaucoup de viande. Elle apaisera les miens des morsures du souffle glacé qui emporte l'âme des vivants. La vie revient. Les terres ont blanchi 9 fois depuis que je rêve d'entendre les cris d'un enfant résonner dans ma caverne. Mon clan survivra. Petite Dom, tu tiens dans ton sommeil l'avenir des miens. Que la nature te donne la force de créer la vie. La bête est revenue. Elle nous a encore volé une vie. Aujourd'hui, je traquerai la bête jusqu'au bout de mes forces. Nea est venue au monde. Je dois la protéger. Que le collier de mon enfance garde ton souffle.
Bor connaît la bête. Elle lui a pris la moitié de son regard. Bor, Hanna. La bête, tu m'as donné ta vie. Les miens n'auront plus peur. Que ton âme retrouve la terre des animaux. Bor, que ton esprit éclaire la grande plaine des morts. L'homme est mauvais. Il est plus terrible que la bête.
qui retient ma main. Mon cœur refuse de prendre la vie. La vie des autres. La vie des hommes. Souffle de ma vie, ton souffle. Il vole désormais à travers les plaines glacées. Mon clan n'existe plus. Oa, mon frère. Oa, mon sang. Nous sommes nés le même jour et de la même mère. Hena! L'homme mort est différent. Il ressemble à ceux que nos anciens ont croisés durant leur voyage. Rien n'est pareil à nous. Le corps, et même la parure. Dans notre camp, les chasseurs étaient nombreux, et les femmes donnaient beaucoup d'enfants. Mais un mal inconnu était venu dans notre caverne. Plusieurs membres du clan étaient morts. Notre père était le chef, respecté de tous. Mais aujourd'hui, ses forces l'abandonnent. Les grandes chaleurs étaient revenues quatre fois et avaient vu beaucoup d'hommes et de femmes de la tribu disparaître, tous atteints par le même mal. Hey, hey, let's go,
Moins nombreux, nos clans échangeaient armes, gibier et enfants. Ce jour-là, le même cœur qui nous unissait se coupa en deux et s'arrêta de battre. Néa, petite fille que m'a donnée la nature, tu es dans mon corps, tu m'as rendu Oa. Pour toi, je veux retourner là où je suis né, retrouver mon frère arraché, cette autre moitié de moi-même. Bec crochu, tu es toujours là. Je te connais. Je suis passé ici pendant la grande marche. Longtemps pendant la chasse. Votre viande donne à nos esprits la force de vos corps. Ah!
Là du paquet. Non. Là du lait. Très ouais. Ah Pak do é, Lisbeth. Humo. Dora. Les hommes à la face peinte ont peur de moi. Je ne les connais pas. Jeune chef, j'ai aperçu ces mêmes silhouettes fines et élancées à la crête des collines. Mais jamais je n'ai pu les voir d'aussi près. C'est... Une femme et un homme pareil à l'autre. Prisonnier, comme moi. La femme porte la vie dans son ventre. Dans la douleur. Suis-je un monstre, pareil à une de ces bêtes qui ne sortent que la nuit? Pourquoi me rejettent-ils? Je suis seulement différent d'eux. Face peinte pour prendre la vie. Tu te crois plus fort que la nature, mais tu es moins qu'une bête. Je ne connais pas de monde aussi cruel. Mon frère, je crache sur leur face qui vomit le sang. Ah.
Je suis la nature. Les arbres sont ma lumière. Les animaux me guident et la terre me parle. Je n'ai jamais vu de visage comme le sien. Il est laid. Il me fait peur. Ces mots me sont étrangers. Je ne comprends pas ce qu'il veut à Wama, mon enfant. Nea. Ma fille. Wama. À qui? La nature me rend ce qu'elle a pris. Shh.
Wama, la chair de mon ventre. Oublie cette créature qui nous regarde. Tu es un monstre. Tu as volé ma vie. Je te retrouverai. Tonton. Wamaki. Le rouge s'échappe, comme les miens avant moi, comme mon père. Le mal est là. Père ! Non, père. Petite dame, Néa, tu es à moi. Puis à moi, tu n'es pas comme lui. Ah!
Harkin! Hinaron! Hinaron! La violence des hommes de Hagook s'est inclinée devant la puissance de la créature. Mais que va-t-elle faire de moi? Hena! Hena! Non! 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 J'ai retrouvé Nea. Je retrouverai Oa. Nous marchons aussi longtemps que le soleil éclaire le pas. Je ne sais ni vers où, ni pourquoi. Il ne s'intéresse qu'au liquide de vie qui coule de ma poitrine. Depuis plusieurs soleils, je souffre de ce mal étrange. Je dois continuer. Oa m'attend. L'arbre doit tordu. Je suis déjà passé par là. À qui? Où t'en es? Où t'en es? Où t'en es, Aki? Au! Henna! Maman! Maman! C'est la première fois qu'il prononce mon nom. Mon campement. J'y suis venue à chaque période de chasse. Jusqu'à ce jour où Hagook et ses guerriers nous ont attaqués. Ils ont massacré beaucoup des miens. Et peu se sont enfuis. Cela fait déjà plusieurs nuits que l'esprit du mal agite son corps. Thank you.
avec le temps, avec la vie partagée, ce qui hier me semblait étrange et insupportable devient de plus en plus familier. Le mal secoue toujours l'âme d'Ao, mais son corps, jour après jour, l'expulse. Au-delà de tout, il veut vivre. Qui es-tu, femme? Tes pouvoirs sont étranges. Les herbes magiques qui piquent le nez m'ont guéri. Je dois rejoindre le clan de mon enfance et leur donner cette force. Oh. Tu es bon.
Que le feu emporte l'âme d'Agouk et de ses guerriers. Ao est désormais prêt à connaître l'autre monde. Otto. Je ne vois pas ce que voit Ao. Je ne comprends pas ce que dit Ao. Mais maintenant, je sais entendre son cœur. Wama et Aki partiront avec toi. Ce long voyage qui nous conduit vers Oa, nous réapprenons à parler. Aki commence à comprendre mes mots, et moi je dis les siens. Ella, Ella Locke. Odobake. Odobake. Doake no. Doarak. Seyyid Odo. Odobake. Odobake. Les poissons de la rivière nous ont nourris pendant quelque temps. Plus loin, le gibier s'est fait rare. Alors nous mangeons des fruits et des racines. Non.
Les oiseaux de la mort. Ils sont toujours là où il y a de la viande. Une caverne au regard vide. Les animaux aux longues dents sont venus y mourir. Il y a les restes d'un campement. Ao connaît ces huttes. Elles sont les habitations des hommes à la face qui fait peur. Qui a dérangé les morts pendant leur voyage? Qui veut empêcher leur âme de retourner à la nature? Ao n'a pas mangé. Ao n'a pas dormi. Je ne lui connais pas ce visage. Ao a voulu mélanger son corps au mien, mais il est trop différent de moi. Mekeko. Mais aqui. Odobake. Dohan. Isbak. Non. Le vieil homme n'est pas comme nous. Il est comme Ao. Odobake. Hey, où est-ce? Odoé. Dolal, leia.
Le cœur de Nea bat dans mon corps. Vohu trewewu, Nea. Tumbaktuae, tumduam, duam. Otoe, otoe duam. Tu n'es pas Wama. Tu vis ailleurs, là où l'homme n'a plus peur de l'inconnu. Le vieux fou a raison. D'où venons-nous? Qui sommes-nous? Oa, toi seul sais peut-être la réponse. Ao a marqué leurs esprits. Où est-il? Sa présence me manque. Ikito. Or on.
Le cœur de Ao est bon. Il parle avec la nature. Wama sera sa fille. La forêt a été mangée par les langues de feu. Mais l'âme des arbres me parle. Bientôt, je retrouverai Ao. Ne Aki, ne, ne, Utohe, Mama. Animal qui rit, que ta force court encore longtemps à travers les plaines et les forêts.
Le voyage est fini. Eowa, le frère d'Ao, est vivant. Eowa. Ah oui, maintenant le dernier des siens. Nous n'avons jamais voulu vivre avec les autres hommes, dans un autre clan. Heureux d'être là, tous les deux, à regarder grandir Nea dans les bras d'Ao. Nea, la vie est là. Nea. Mon sang coule dans ses veines.